Madzulo abwino kwa nonse yakwananso nthawi ija ya zanyengo. Koma poyambirira tatiyeni tione mmene kunazizirira madera ena a dziko lino. Kunyika kunazizira ndi madigiri okwana 6, Mwazisi 7, Kumulanje 8, Kubolelo 9, koma kwa Vumbwe ndi Ukiya kunazizira ndi madigiri okwana 10. Tiyembekezere nyengo yozizira kupitirira usiku uno komanso mawa, koma masana kudzafundirapo ndipo kudzakhala mitambo yapatali. Mphepo yamphamvu yamwera ikupitirira kuomba pa nyanja zathu zonse, koma icheperapo mphamvu kuyambira mawa usiku. Kotero kuti onse ogwiritsa ntchito nyanjazi akupemphedwa kupitiriza kukhala osamala. Izi zili chonchi kamba ka mphepo yochokera kumwera chakumvuma ya chinyontho pang'ono yomwe ikupitiriza kufika m'dziko lathu lino. Ndipo usiku uno tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali madera a chigawo cha kumwera, koma chigawo chapakati ndi kumpoto tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa. Mawa kuzazizira madera ena a dziko lino, ndipo kunzuzu kuzazizira ndi madigiri okwana 8, kukasungu ngakhalenso kulilongwe ndi madera ena ozungulira madigiri okwana 11, koma ku Blantyre kuzazizira ndi madigiri okwana 13. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina, koma ya mitambo yochulukirapo makamaka madera a chigawo chapakati ndi kumpoto kwa dziko lino, ndipo mvula ikhoza kuwaza madera amphepete mwa nyanja ngakhalenso ochepa mchigawo chakumwera. Mawa masana tiyembekezere nyengo yofunda madera ambiri a dziko lino, ndipo kukalonga kudzafunda ndi madigiri okwana 25, kunkhotakota 27 ngakhalenso kumangochi, koma kwa Ngabo kudzatentherapo ndi madigiri okwana 29. Masana omwewo tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali madera a chigawo chakumwera pakati ngakhalenso kumpoto kwa dziko lino, ndipo kamwayi ka mvula yowaza kakhoza kukhalapo madera ena ochepa. Ndipo mkucha lachinayi tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya mitambo yapatali ndi kamwayi ka mvula yowaza madera ena amphepete mwa nyanja ya Malawi ngakhalenso chigawo chakumwera. Zikomo poonera za nyengo munali ndine Charity Mapundo. Khalani odziwa, dziwani za nyengo.